Games, glaab ich, net. Hast du morgen schon Schull, Atzi? Dienstag. Ja, net. Was? Dienstag hab ich. Dienstag, Mama. Wie oft hast du die Woche? Dienstag, Donnerstag und Freitag. Dienstag. Also Dienstag, Donnerstag und Freitag. Hast du nächste Woche auch Schul? Na, da haben doch die zweite Gruppen von meiner Klasse Schul. Und dann hab ich wieder Schul. Aha. Hört man die, ja? Ja. Is aber net so schlimm. Ich hab im Chat was eingeschrieben. Weil gestern hat man die net gehört. Keine Ahnung. Ich glaub, du hast es ausgestellt, dass man bei Streams die in der Party net hört. Vielleicht. Salty. Ah, okay, dann gehen wir Salty. Na. Oh, Alter. Was hast du also drin? Net recht jetzt. Ja, net den Einrad gefunden. Hast du Einrad? Ja. Geil. Da hast wer richtig fett auf Fressen gelegt. Also wenn's dich auf Fressen legt, dann fahr Einrad. Perfekt, das mach ich. Perfekt. Da gehen drei Leute mit. Bei mir. Egal. Na, bei mir. Bei mir kommen auch ein paar mit. Und ich krieg natürlich wieder graue Pistole. Das ist gut so. Ja. Ich hab einen. Die verhören schnell. Dem sein Teammate ist unter mir. Ich komm zu dir. Hilf mir! Bitte! Ja? Wo bleibst du? Okay. Jo, bei mir hängt der Controller, ich kann mich nicht umdrehen. Meine Fresse. Alter, das ist so los, ey. Ja, Leute, wir. Hilf mir! Bitte! Ja? Bleibst du? Da bin ich um. Jo, bei mir hängt der Controller, ich kann mich nicht umdrehen. Lol, jetzt hier so mein, Alter. Alter, das ist so lustig. Alter. Kann man das irgendwie ausstellen? Das nervt irgendwie voll. Was? Dass man die net hört. Ja. Magst net, dass man die hört? Ah, okay, doch. Ja. Ja, dann net, wenn's magst. Ich kann mal Party checken, dann darf man die nimmer hören, nur noch mich. Oder gehen wir? Oder gehen wir? Oder gehen wir? Wir gehen mal Salty Springs. Oh, die Bitte! Schalt den Stream leise, weil dann du wieder auf dir. Ja, ich schalte den Stream schon leise. Ich geh wieder das heißen da, das. Ist nicht Baumhaus da. Gib mir die. Okay, widder mei Main-Heisel, wo widder 20.000 Leit mitkennen. Bei mir kennt aa ebber mit. Oh, wie fein der Spot do. Oh, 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 ich komm zu dir, Atzi. Oh, geil, Minis. Gönn mer glei. Do geht der Mini. Ach, magst net emol werfen, wie viel? Ja, dann drop mer, wann's muss. Oh, do han die. Die gönn ich mer. Fett. Und die holen mer die Kisten um. Okay, down widder. Mann, do noch vier Leit. Hilf mer halt und gönn der koa Kisten. Ja, die sind alle, Alter. Und ich pack in den anderen. Tschüss. Alter, ich hab 8 HP, Alter. Und da kommen natürlich wieder alle her, Alter. Da kommt natürlich wieder die ganze Nachbargemeinde von Salty Springs, Alter. Ja, okay, push das mal net so stark auf. Alter, ich hab 8 HP, Alter. Alter, das ist so scheiße, ja. Hoffentlich schaut's noch niemand an, Alter. Jo, oh, aktive Zuschauer. Ja. Hä, wer hat denn jetzt geschrieben, weil ich's grad seh? Wart, muss mal schauen. Was? Haben die etwas geschrieben? Was? So schlecht. Mei, warum hat's denn so schlecht? Hat wer geschrieben? Der Tobi, der Steli und der David Ober. Der Obergrasberger, ah, han die noch da? Schau mal, ob se etwas reischreiben. Sollten mal etwas reischreiben. Wir sterben nur wegen dem Bäder, ja, ja, genau so is. Wart mal, jetzt schau mal, was die eingeschrieben haben. War ja nur so Hobby. Scheiße, da ein Gegner, wart. Digga, da geht schon wieder mehr ab als. Aber die geben schon Biggie. Na, nix Biggie, geh um zu mir. Ja, ich hab mich schon. Jetzt ruft er noch jemand an. Hey. Scheiße, fuck, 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 fuck. Bäder? Ja, okay. Warum rufst du mich an? Hey, ich ruf dich gar nicht an. Ach so, ja, scheiße, wart, aber ich kann grad net. Geh net drin. Junge, schau mal zu mir. Ach Mann. Geh mal woanders, der Ort ist scheiße. Wart mal, schau mal schnell, ob's noch. Wo sieht man nochmal die Nachrichten, wenn jemand? Ah, da Kommentare. Ja, nur du hast Moin bei mir geschrieben. Was? Es ist leer. Timo, Better, wie viel schauen denn zu? Einer. Das bist doch nur du wahrscheinlich, oder? Bei mir seh ich immer nur deine Kommentare. Moin hast geschrieben, aber mehr net. Ja. Haben wir eh angeschaut. Warum? Ah, warte, da, glaub ich, haben zwei Leute wieder da. Ja? Schreib mal etwas, der wo noch zuschaut. Auf Ehre. Der, der wo noch zuschaut, der sollte mal etwas einschreiben. Bitte schau mal, ob der etwas eingeschrieben hat. Bei mir schreibt niemand. Jetzt gehen wir mal woanders hin. Ja, ja. Jetzt gehen wir mal da. Warte, ich tu den Stream auch live, wenn ich anschaue. Simon Peter, moin, Tobias, Stille ist so schlecht. Aber warum hat's denn so schlecht? Jetzt wahrscheinlich grad wirklich zu, lul. Wohin denn? Ja, ja, chill. Gehen wir mal ein wenig auf Win. Gehen wir mal die Shark. Aber du musst aufschauen, weil, wie ist Skye, die trifft alles. Die ist besser als ein normaler Gegner. Ja, die hat eh Aimbot und Autoclicker. Warum Autoclicker? Weil's Autoclicker hat. Braucht man nicht für Fortnite. Ja, das, was du so fucking schnell schießen kannst. Kannst du auch nicht schneller schießen. Doch. Draufbleiben ist das schneller, wo man schießen kann, hä? Ja, bei der Pistol musst du draufdrücken, dass du schießen kannst. Ja, trotzdem kann man da nicht so schnell schießen. Wo gehst denn du? Gehst du ins... Ich geh auf die Kisten, ich geh aufs Maul, ja, ich geh aufs Maul auf. Ja, dann geh ich da her. Mann, ich bin so fucking hoch. Also ich geh wieder 30 mit. Ich klaue mal safe. Das ist meine Kiste. Na, aber gibt natürlich wieder einen Schild. Digga, der Bloom. Ich bin voll oben, aber na, der Bloom wieder. Rose. Oh, der ist Sniper kurz. Oh na, bei mir ist die Skye. Bei der, wo ich sie connect. Ich denk, dass ich triff, ohne dass ich sie seh. Oh oh, ich glaub, die hat dich gesehen. Oder? Oh fuck! Mann, Mann, Mann! Hat die dich gesprayt, oder? Ja! Ah, das ist ein Gegner. Das ist ein Gegner. Der hat zwei Gegner. Pass auf, die haben dich gesehen, die haben dich gesehen, die haben mich verhört. Oh, das Verhör nicht. Hey, bau mich über die ab, bau mich über die ab. Bin ich drauf. Wo ich mich schützen kann. Du kannst da Ja, Skye ist wieder da. Ich kann da ausrasten. Schau dir mal das an. Die Skye, die trifft wieder alles. Ich muss sie wieder einmischen, Mann. Ich hätt die beide übel gern geholt. Oder, ja, is jo klar, dass s' glei umeinander rennen und dann rennen s' genau wieder zu uns. Und scheißt auf mich. Ich hab e Pistol gehabt. Drück mal bereit, komm. Aber ja, schon, wenn's lohnt. Das hat aber noch nichts geschrieben. Einmal über die ab, einmal über die ab. Bin ich drauf. Ja, Sky. Aha. Aber es hat nur em Bede sei Kommentar. Versteh ich net. Net einmal meins. Zumindest net auf TPS, wenn ich schnell aufschau. Hello, it's me. Wo gehn wir hier hin? Ja, wir können noch, noch. Nicht immer die Minigun. Ah, ja, gehn wir hin. Ja, ich möchte aber Minigun, bitte. Mann, das ist immer so weit weg. Ja, das nervt manchmal ein wenig, aber das Geile ist, du kannst die Seilrutsche verwenden. Es gehen noch ein paar Gegner, es sind noch ein paar. Na, aber ich glaub, die gehen in Retail. Ich schätze mal. Ich komm dir grad zu schauen. Ja. Da geht noch einer mit. Zwei. Zwei gehen mit. Gehn wir unten rein. Ich geh da rein. Okay. Ja, da strömt nur die Luft aus, da kommst du nicht rein. Hoi, hoi. So. Okay, da hat eine. Ich komm auch zu dir, ey. Ach Mann, ich mag auch ein Loot. Mein Loot. Brauche Waffen. Doch, den Handlagen hab ich. Okay, okay, den hab ich safe. Oh, oh, bei mir ist der Brutus, bei mir ist der Brutus! Bei mir ist der Brutus! Bei mir ist alles Mögliche. Kann auch nicht helfen, wenn du schon vier die pusht. Alter, der Brutus ist auch wieder, Alter, der hat wieder best Aimbot, Alter. Da kannst du dich schnell holen. Ich bin fast down, jetzt chill mal. Oh, leck mich schnell weg ab da. Brutus, wo bin ich? Hallo. Hallo. Da sind wir mit dran. Da hinten ist noch ein Gegner, da hinten ist noch ein Gegner. Da hinten ist noch ein Gegner. Da ist ein Gegner. Mann, was soll ich denn da? Mann, Peter, was machst denn du? Ja. Gehn mer das nächste Mal uff en Sieg. Ja. Also landen mer bei dem Creative. Gehn mer Creative jetzt, oder? Mhm. Okay, dann geh ich zurück in die Lobby. Was spielen mer in Creative? Ja, is e ganz friedliche. Ja, is e ganz friedliche. Alter, mei Mama und mei Schwester hört mer so im Hintergrund wieder. Muss schon die Tür zumachen. Magst du spielen? Keine Ahnung. Können mer e Map bauen? Hab eingestellt. Des Desert Zone Wars. Ja, du sollst zumachen. Und wieder einmal Start wieder. Isst du Nudeln? Ich iss Spätzle. Ah, Spätzle mit Soß. Spätzle mit Soß war jetzt auch richtig lecker. Der schleicht da hin. Oh. Ich hab's grad so weggeschossen und der springt noch nei. Is ja klar. Er is wieder der Hans-Peter. Du kleine Saupeter. Bist du sauber? Mhm. Nein, mach das nicht! Oh nein, jetzt stinkt's noch. Oh nein, jetzt stinkt's noch dir. Oh, Alter. Reingeschissen. Aua. Bist du da net emol aus deiner Bude rausgekommen? Hä? Ich bin in gar keiner Bude. Ja, lul, da hockt er. Tschüss. Wart, ich probier jetzt mal etwas aus, ob das geht. Wenn man das so tut, dann so, dann so. Ja, es geht sogar. Nice. Du Saubär. Mann, lass mich meinen Trick machen. Wo hockt der denn? Oh Mann, der war zu geil gewesen. Perfekt Shot. Hä, er trifft mich, obwohl schon Treppen ist. Was? Du triffst mich, obwohl schon Treppen gebaut ist. Ich muss schnell ausschauen, wart schnell. Mach Slow-Mo. Ja, ich war in der Treppen drin gebuggt. Oh Mann. Das erklärt alles. Mann, chill halt einmal. Mag dir etwas versuchen. So. Mag auch was ausprobieren zu abhauen. Geil, gell? Jetzt wird Treffer, ja. Ja, mach, snipe du mal No-Scope. Random. Oh, der war geil, kein Fuß. Oh oh, ich hab den Braten bereits gerochen. Das kann ich auch, was du kannst, kann ich schon lange. Hui. Hui. Hui, jupp. Hui, jupp. Mann, ich bin so lost, Alter. Nein, ich bin so lost. Fuck, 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 fuck. Ja! Och, bitte. Ach, Mann. No skills. Ach, Mann. Mann, ich muss gleich aufhören. Okay, jetzt spiel ich net so stark. Hast du die Shadow Grenades? Die ruft net schon wieder. Ja. Okay, du nur wegen so auf schlecht spielen, gell? Nein, ich hab die Shadow Grenades. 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 Du nur mit MP, gell? Oh oh. Und ich muss mal ganz dringend zu os. Weil ich 21 gehabt, ich bin schon beim Fallschaden wieder. Das ist belastend. Spielen wir dann noch die Runden, dann wieder Battle Royale, weil das hat irgendwie mehr Bock gemacht als die. Nein, ich bin wieder eingefallen. Okay, also mal, ich darf net bauen. Oh. Boah. Boah, ich fühl mich bedroht. Boah, Hilfe. Mit der grauen Tac. Schon ein bisschen Battle Royale, weil da ist aber jetzt irgendwie mehr am Bock. Da kommt eigentlich die nächste Season raus. Gut. Wie bald? Keine Ahnung. Ich geh aus. Creative Modus verlassen. Kannst du mi bitte auf den Stream leise schalten? Haben wir die nicht jetzt? Kannst du mi bitte auf den Stream leise? Ja, weil mit meiner Mama und meiner Schwester so im Hintergrund so stark reden hört. Ja, dann, also dann geh Party-Chat. Warte, lad dich schnell Party ein. Bist du Party-Chat? Ja, du musst schon in Party gehen, sonst geht's nicht. Na, geh halt in Party, weil dann hör ich die, aber den Stream nicht. Geh halt rein schnell. Hörst mich jetzt? Hörst mich jetzt? Okay. Und im Stream hört man die nimmer, oder? Schön. Sieht man das Video? Ja, das ist ja schon Standard, das kennt schon jeder. Bist ja du kein TikToker? Schaust du TikTok? Warte, ich kann mir's nicht anschauen, weil bei mir einer gelandet ist. Ein Pistol wieder, wer kennt's nicht? Mein Loot ist schon wieder so scheiße. Soll ich kommen oder schaffst du das? Ja, ich komm schnell. Wo? Wo denn? Ach Mann, wir hatten dann. Ja. Wir haben's gesniped! Mann! Soll ich denn da, wenn ein Rocket Launcher und ein Sniper schon wieder auf mich geht? Die sind alle so scheiße. Diesmal gehen wir auf Win. Gehen wir auf Win, oder? Das ist schon der erste tot. Genau, da geh ich hin, weil ich da immer bin. Ach so. Wo ist TNT noch? Wo ist die? Bam, ba, da, dam, bam, bam, ba, da, dam, ba, da, dam. Ba, da, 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 da. Wo ist die los, die? Da ist TNT noch, aber da ein Gegner. Und da hier zu den Gegner. Glaab, do han die gestorben. Oh, das is eh ko TNT, wo die han. Die TNT muss irgendwo bei de Rig sa. Is TNT noch do? Na, das is TNT. Ja, ich komm, ich komm, ich komm. Na, weil die so stark is vom Aim her. Ich komm, ich komm, ich komm. Wo is denn die? Ha? Wo? Seh ich net. Wo? Wo denn? Ach man, wieder. Schnell, weil Zone kommt, wo is denn die? Motto, hast du's gesehen? Ach. Och man, wo is denn die? Ich glaab, ich weiß, wo sie is. Na, weil ma do sie brauchen. Flieg e wenig umeinander und schau, wo sie is. Da is sie, ich hab's gefunden. Mal schau. Eh klar. Na, ich geh zum Tresor. Digga, Zone kommt. Ich darf nimmer mehr um, sonst, glaab ich, wird's nix mehr mit dem Loot. Hey, ich wollt's net nemmen, sorry, sorry, sorry. Mit, schnell, Zone kommt. Zone kommt. Tu di um, ich mag kein Zone-Tick kriegen. Renn her jetzt! Ach, die haben so ein Tier eingekackt. Steig ei, steig ei, steig ei, steig ei. Steig wieder ei. Mann, oh Mann, oh Mann. Keine Ahnung. Wo? Aber da mal wohin? Wo? Da müssen wir hier. Wo? Ja, ja. Flieg, flieg, flieg. Flieg auf, flieg auf. Ja, da wo 's Lama is. Ach Mann, du siehst da immer Lama, ich glaub auch. Ach Mann, wegen dir hab ich jetzt en Hit gekriegt. Haben wieder stehen bleiben müssen, aber wegen dem Lama, wo nicht einmal da is. Flieg oi, flieg oi. Ich seh ein Lama, steig aus, wir fliegen. Geh her, geh her, geh her, geh her. Mein Lama. Mann, jetzt hast du meine Mats genommen, du brauchst eh keine Mats. Sechs. Schön. Gut, bitte. Schau, weil do Gegner san. So. Und so schau, dass se di net treffen können. Geh oi, geh oi, sonst treffen se di. Oder wart, ich hab en besseren Trick, schau her. Du musst so beim Aufediten und dann kannst schau. Beim Editen. Druck mal L-Tasten rein, halt beim Edit-Knopf und nix editen, nur dann so schau, dann kann man schau. Sicher kannst das. Geh mal, druck mal L. Bearbeit einmal. Ach, dann vergiss, vergiss. Baust du grad? Mach halt zu, die Scheiß. Ach Mann. Oh. Seh net. Na, ich seh kein Gegner. Schau, oh, ich weiß, sie sind zu placed. Schau mal weng, ob da han. Weng im Uffefliegen oder. Na, meine Zone. Ich schau da weng. Ich schau da weng, ja. Da han du. Ich seh gui, ich seh gui, ich seh gui. Der Brutus Minigun, glaub ich. Oder nur normale Quasar. 100er. Da hint. Geh weg. Der muss Zone kemmen, der muss kemmen. Müssen mer einfach abwarten. Nee, peeken! Der sniped di noch, Mann. Ey, der is da fast tot. Komm da mit dem Jump Pad hi. Jump Pad hi. Na, net bau, net bau! Nimm mir das Alte her, dass mer wieder zurück Jump Padden können. Der Brutus Minigun. Ja, passt. Du hast mir grad so alle Kills abgestaubt. Fink, do haben se auf mich geschossen. Ah, ich weiß schon wo. So überall wieder. Na, jetzt bleib halt da, du Pussy. Mann, Timon! Jetzt hast mich wieder weggejagt. Was machst denn du? Jetzt hast wieder mit dem Heli in mich einfliegen müssen, dass ich fast tot bin. Danke. Ich hab gesagt, du sollst net fliegen. Ja, warum bist du dann wieder geflogen? Jetzt bin ich wieder tot wegen dir. Weil du wieder mit dem Helikopter mit draufliegen müssen hast, dass ich wieder so viel Schaden gekriegt hab. Was schon? Ich kann den nimmer holen. So. Mach nur bitte leise. Hast du wieder mit em Heli floi müssen? Ich hab's dir gesagt, du sollst net abhaue. Oh, Digga. Ich hab so e Mate, was willst denn haben? Wo bist denn du? Wenn is e Mate, wo mir hiegängen? Mei erschte Waffe is e Rocket Launcher, was nix mit der erschten Waffe. Ach Mann. Mit dir kann man net spielen. Wenn ich den triff, dann sterbe ich am Autounfall. Wenn ich den triff, werde ich bald Vater. Da hatte ich noch mal Glück. Wenn ich den treffe, dann muss ich mir die Haare pink färben. Wenn ich den triff, werde ich nie eine. Wenn ich den triff, wenn ich den triff, die Person. Wipe, wipe it down. Wipe, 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 wipe it down. Wipe, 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 wipe it down. Wipe, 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 wipe it down. Wipe, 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 wipe. Löwen. When I was older, but no, fuck that. Corona, oh, Corona. That shit pulled up to my city like aloha, yeah. Quarantine, yeah. When I was older, but no, fuck that. Corona, oh, Corona. That Ja, schaust du grad mein Stream? Einer schaut grad mein Stream. Hey, wer grad den Stream aschaut, der sollt mol ebbes eischreiben, wenn einer zuschaut. Ich geh da her. Ja, dann geh ich woanders hin. Ich hör's. Das is weiter unten. Oh, Scheiße! Wo sind sie? Da is, ich hab's gefunden. Ich mag das gar. Mann, ich hab wieder da. mei Sniper her? Die hab ich grad geholt, weil Bandagen war super. Mann, das is so lost. Oh, Rocket Launcher kannst du haben. Oh, ich brauch e gscheite Pump. Brauch e AR-Muni. Was is AR-Muni? Okay, wir müssen Zone. Komm schnell. Ich bau dir extra en Weg. Geh mal en Weg. Is da net immer Heli? Ja, da hinten is e Heli. Geh mit. Da is einer. Oder na, wart, falsch. Da hinten is einer, da, geh mit. Ich flieg. Ja, was wird's denn? Na. Aus Versehen. Hast du Scar-Muni? Ja, genau, is ja wieder klar. Aha, okay. Grüße gehen raus an Andi. Ja, es is aber auch wieder klar. Mir fighten mich durch, dann müssen sie wieder irgendeinen einmischen. Es is jedes Mal das Gleiche. Man sieht und hört keinen weit und breit. Oder vor mal. Da liegt der AUG. Mann, jetzt stiehl mir net die ganze Muni, ich brauch Pump-Muni. Vielleicht kannst du noch a wenig beim Stream dabei sein. Bitte. Servus. Ja, Stream igeoff.